sore. Korban hidup kok selama ini gambar gunung doang. Gini kan, iya kan ada jalannya gini kan? Udah. Nih, tambah bagus nih. Ambarawa namanya nih. Ini Ambarawa nih. Oh iya. Jadi rawanya tuh Amba. Ya kan? Amba itu luas. Makanya dinamakan Ambarawa. Jadi rawanya itu sangat luas, guys. Jadi kalau yang belum tahu arti dari Ambarawa, kalau enggak salah seperti itu. Ngarang-ngarang aja gitu. Ya benar guys, coba dah. Mohon maaf lama-lama ke sini semua nih. Arang-arang yang penting masuk. Oh, kampung rawa no. Iya, di itu rawa, jadi rawanya itu sangat luas. Memakan terapung. Makanya dinamakan Amba Rawa. Oke guys, jadi kalau kita searching di Google atau kita tanya Mbak Google asal-usul dari kata Ambarawa atau kota Ambarawa ya, itu dalam sejarah atau satu versi itu berasal dari kata lembah dan rawa. Jadi Ambarawa itu berasal dari kata lembah dan rawa. Kata lembah itu diambil dari nama Kiai Lembah, sedangkan kata rawa merupakan nama kawasan perairan atau danau di Ambarawa yang bernama Rawa Peninggai. Jadi lidah masyarakat dahulu terbiasa menyebut tempat Kiai Lembah bersemedi dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kata Mbah Rawa. Akhirnya berkembanglah menjadi Ambarawa. Nah, dalam legenda atau versi lain guys, kata Ambarawa didapat dari kata Amba yang berarti luas dan rawa. Nah, jadi dari kata luas dan rawa, jadi Amba dan Rawa artinya daerah yang memiliki rawa yang luas. Kan apa yang saya bilang tadi, jadi kata Ambarawa itu berasal dari kata Amba yang artinya luas dan rawa ini tempat yang memiliki rawa yang luas. Oke guys, jadi mungkin kalau ada kesalahan tolong diperbaiki guys dan mohon maaf sebelumnya. Oke, terima kasih, kita lanjutkan perjalanan kita.